Aninkan wanga son thak si pining le thota Duarbagori constituency ke parlo lakhahini dolamara Bapuram tok bimati kurua kengri Bapuram tok bi amaya hongjai ingdeng kep ke chok Lokhimon sangha soarlo chingri amaya tung penche patiu pi ponsi ningkan esega mai pi ke pachun Sayang deng ting pen ke damtang mati jong ni phai kreser ke bar ni pen armu chireng ponsi ni phai inquire ni anke soarlo chingri amaya tung pen se ke amai chipi pon Seke amaya long ason asiki jipi ponte rapi Lokhimon aron alam kar cholun lapen jisik sepin pen Lokhimon aron alam ke than hai huita chipate ponsi ke hai tuma phanong e pajir pon adun thoki jutsi ma de ke damtang mati jong ni phai inquiry sia ni asa yang deng teng pen sorlo chingri amaya tung pen ni phai inquiry sia ni anabang ke radamai pi padopon lo ki pathik tang asa yang deng ateng pen ada por phai ki thoma por pen kurupo atum Lokhimon na maphan kapang thir mithek pidet pen ada por phai ke pen mai chengpon lo Sami pi Rita eng tipi ka chepa hem phi amai long chun bang pi Sami pi usa eng tipi pen si mai ki phalam thela pen alu hi ki deng asai ang deng pon lo mai long alu hi atum pen Sami pi anima ki ling pi soarlo langchari in charge Sami pi kabin rong hang pi ki phir ke thak in charge kare singnar pi lamet in charge Sami pi Romila timong pi Sami pi Tulomoni hansepi samipi Romila bepi lapen penangan ki thekiring atumta chitong dun Mae long Lokhimon aswarlo atum non anbang so opir thelong thorong ki kroinangji ke doke thaga odadur ki charli pen warsai ka chipalong ponangji lapen Lokhimon na maphan ki kroi thipen kardom ka cho thorom ke pangtang ponangji hai hui kapachan ponangji aputhak mae long che than che pare pon lapen lapu aluhi atum pen tami jumesen alam thip Than Ponsi, East West, Karbi Anglong lapen Arunachal Pradesh pen kewang Lokhimon na maphan ke kroyara ratu maphan anta Than Ponsi, Soarlo chingri amai kilun ke kan ningarong me sen pen ingthir pensi pachun pon. Ini tu mana ladak Soarlo tumpan esumar ke celana pen chenglok hemrit kusam si cepaklar cepang chinaima lapen ke kipir ke thak kato kabe kusam si ke klem ke dam ponaima echarlok han kusam si banpeng ponaima Epa epo pan kosong si mampeng epo na ima ini pingpu pan kosong si epa epo pen ke cipalon pon ke ima lahaya putar ahin pen ini tum atumi putar mana baji ke pen aku seke cipi pon bulo niltu lepas soal mai epa do pon ate kena pohelo ini tum guru tal pon yang sek pingkat tekang alamat ti da alam keteng pen ini pun stamina pu ani kan bang sampai soal lo tenang bang Kati pare, ate solo ke papan memang dia pan. Kati pan kati pare, laki nang so puru tingkala teng sen tentang pon kati san, cik mumpun bom jipwa. Jadi ni tu lebang somai. News report Karbi Anglong Live